Setelah itu Allah menjelaskan tentang konsep yakni tauhidillah ini. Kita baca ayat yang pertama Alif Lam Mim, dan ayat yang kedua yakni Allah Subhanahu wa taala menjelaskan kepada kita tentang asas tauhid. Allah mengitsbatkan tauhid dan asas agama demi untuk merad atau membantah pandangan orang-orang Kristian yang salah itu. So Allah Subhanahu wa taala menyatakan di sini, berfirman, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum. Allahu la ilaha la ma'buda bihaqqin. Tidak ada Tuhan yang berhak disembah di alam wujud ini selain Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Kerana Allah al-hayyu. Di dalam al-hayyul qayyum yakni Allah al-khaliq. Dia pencipta. Allah al-musaytir, yang menguasai seluruh ciptaannya, yakni fil kaun, di alam jagat raya ini, dan juga pada diri manusia. Allah Subhanahu wa taala masdarul khair wad dar. Dia adalah Tuhan yang daripadanya Allah yang mampu berkuasa untuk memberi kebaikan ataupun madarat, dan mencegah dan menghalangi suatu madarat yang akan berlaku. Allah itu al-hayyu, hidup selama-lamanya sesuai dengan zatnya yang mulia, berbeza dengan makhluknya. Dan kehidupan Allah itu tidak ada awal, tidak ada akhir. Tidak seperti Isa alaihissalam, dia pernah tidak ada, kemudian dia ada, dan akan ditiadakan lagi. Nah, bagaimana kamu, wahai orang-orang Kristian, mendakwa bahawa dia sebagai Tuhan, sedangkan dia itu pernah tidak ada, kemudian dia pun dilahirkan oleh ibunya? Takkan Tuhan bersifat seperti itu, dan dia pun akan mati. Kemudian Al-Qayyum, Allah Subhanahu wa taala itu qaim, Al-Mudabbir, dia yang mengurus, mentadbir, mengatur seluruh makhluknya, apa saja yang ada di langit dan juga yang ada di bumi, sebelum Allah menciptakan Isa alaihissalam. Mana lebih dahulu? Adakah adanya langit dan bumi atau Isa? Nah, ternyata langit dan bumi lebih dahulu, sebelum Isa. Maka tidak layaklah Isa dijadikan sebagai Tuhan. Keduanya, langit dan bumi dari sudut fizikalnya tentu lebih besar dibandingkan dengan Isa. Kalau Allah sebut bumi, nah di atas bumi itu ada Isa, sedangkan Isa itu hanya seorang. Bumi begitu luas. Subhanallahil karim. Dialah yang mengatur yang ada di langit dan yang ada apa-apa yang ada di bumi. Maka bagaimana mungkin bumi ini ada sebelum Isa dan sebelum datang adanya Isa, sedangkan Allah sudah menciptakan langit dan bumi akan tetap ada, dan begitu juga langit setelah kewafatan Isa. Jadi itu dalil-dalil, bukti-bukti yang dapat diterima oleh akal yang waras bahwa Isa itu bukanlah Tuhan dan dia tidak punya sifat ketuhanan. Sebaliknya dia adalah insan, basyarun, kasairin nas, dia manusia seperti mana manusia, tidak ada beza. Itu tentang sifat Allah, namanya, dan bukti-bukti yang menunjukkan tauhidillah. Maka disebut itsbatut tauhid, mengitsbatkan, menetapkan kemahaesaan Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah al-ahad, al-fardus samadul ladzi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Jadi kita guna dalil-dalil akli ketika berdialog, discussion dengan orang non-Muslim. Ini penting anda untuk mengetahui misi ini, dan konten ayat ini juga suratul Ikhlas. Bila berjumpa atau dengan orang Kristen, dan bila berdakwah, dahulukan konsep tauhid sebelum yang lainnya. Orang-orang Kristen atau non-Muslim selalu akan bertanya langsung kepada syariat. Kenapa orang Islam tak boleh begitu dan begini? Kenapa Islam dilarang makan itu dan ini? Itu kalau saya tidak melayan.
Saya akan layan yang terpenting dahulu. Konsep akidah. Tentu saja kita menyampaikannya sesuai dengan level of thinking dan contoh-contoh yang ada di sekeliling kita, supaya dia tidak berkhayal. So kita syariat itu datang setelah mengenali Rabb, setelah kenal Tuhan.